Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi terkait 5 jenis padi yang lagi populer dan viral di tahun 2024 Karena produksi dan ketahanan yang sangat tahan Ini menjadikan rekomendasi ditanam untuk tahun 2025 ini Jenis padi apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai selesai ya, karena ada yang bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Padi IS 21 Nuklir ini merupakan jenis padi Malaysia di mana dikembangkan di Indonesia sangat cocok dengan produksi yang cukup tinggi bisa mencapai 10 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil 8 sampai dengan 9 ton per hektarnya Ini merupakan padi jenis aromatik dengan wangi khas Dengan umur yang cukup genjah yaitu 85 hari setelah tanamnya dan memiliki bulir yang cukup banyak yaitu 300 sampai dengan 300 bulir per malainya ini menjadikan primadona bagi para petani khususnya di lahan pada hujan karena biasanya ini cocok ditanam di musim kedua di daerah irigasi juga. selanjutnya yaitu padi HMS 700 jenis tanaman ini memiliki umur panen yaitu 90 hari setelah tanam dengan tinggi tanaman 120 cm tanaman ini tahan rebah dengan jumlah anakan perumpunnya yaitu 15 sampai 20 batang untuk yang menjadikan tanaman ini idola di para petani yaitu dengan bulir yang cukup banyak yaitu 400 sampai dengan 500 bulir per malainya. Untuk warna gabah sendiri ini kuning bersih sedangkan untuk rasa nasi yaitu pulen. Untuk potensi dari jenis padi ini ini lumayan tinggi ya para sahabat bisa mencapai 14 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan itu baru mencapai 12 ton per hektarnya yang selanjutnya yaitu jenis padi MR269 dimana jenis padi ini dikadang-kadang bisa mengalahkan jenis padi hibrida karena produksi yang lumayan cukup tinggi untuk umur tanaman ini yaitu Hari setelah tanam sedangkan untuk tinggi tanaman ini 90 sampai dengan 110 cm dan daun merah yang di dimana hama burung pipit tidak mengungkai bentuk tanaman padi yang ini untuk bentuk gambar sendiri yang dan rapi. Warna gabah kuning bersih. Kemudian tanaman ini tahan rebah. Untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit. Tahan terhadap serangan wereng dan juga tahan terhadap hawar daun bakteri. Selain itu juga terhadap virus klowor ya para sahabat. Selain ketahanan terhadap hama dan penyakit juga memiliki rata-rata produksi 10 sampai 12 ton per hektarnya dengan potensi bisa mencapai 13 ton per hektar. Mantap bukan? Yang keempat yaitu jenis padi galur dari Medan yaitu Imrida C2 Dimana jenis padi ini memiliki umur tanaman 90 hari setelah tanam dengan tinggi batang 90 cm dan daun bendera sudung tegak untuk bentuk gabah sendiri yaitu panjang montok dengan anakan perumpunnya yaitu sampai 40 batang untuk jumlah bulir sendiri yaitu 250 sampai dengan 280 bulir per malainya. Rata-rata hasil di lapangan yaitu 8,5 sampai 9 ton per hektarnya. Untuk rasa nasi enak dan pulen. Kerontokan juga ini mudah ya. Bobot gabah sendiri per 1000 butir yaitu 30,27 gram. Lumayan berat ya pesaing dari impari 32 kemudian untuk perawatan sendiri ini lumayan mudah yang terakhir yaitu jenis galur dari Aceh yaitu 303 agt dimana padi ini memiliki umur 85 sampai 90 hari setelah tanam dengan jumlah anakan 25 sampai 30 batang berumpulnya untuk hasil sendiri yaitu 8 sampai dengan 11 ton per hektarnya untuk jumlah anakan lumayan cukup banyak ya bisa dilihat sendiri kemudian yang terpenting yaitu jumlah bulir per malainya ini 300 sampai dengan ada yang 500 bulir per malainya lihat sendiri ya para sahabat nih malainya dengan bulir yang lumayan banyak kemudian untuk nasi sendiri ini wangi bulan ya cocok untuk nasi aromatik ya untuk tinggi tanaman sendiri ini 100 cm sampai dengan 110 cm lumayan tinggi tapi tidak menjadikan tanaman ini mudah roboh itulah beberapa jenis padi yang jadi rekomendasi ditanam di tahun 2025 ini bagi para sahabat yang memerlukan dari jenis padi ini bisa dilihat di kolom deskripsi di sana ada link untuk pembelian akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh